نقدم لكم سموكي تشيكن ستاك، قطعتين دجاج كاجول، هالبينو، بصل مقرمش، خس، شريحة جبنة شذر، وصلصة مدخنة وحارة، وكلها داخل خبزنا الذهبي المزين بالسمسم. بارابابابا. يتم بث هذه الرسالة بناء على طلب القوات المسلحة لدولة الإمارات العربية المتحدة ووزارة الدفاع. في هذه الساعة تم رصد عناصر من القوات البرية التابعة للجيش الإيراني داخل مناطق شرقية وساحلية من أبو ظبي، بما في ذلك المداخل المؤدية إلى جزيرة ياس والمناطق السكنية المحيطة بها. تأتي هذه التطورات بعد التصعيد الذي بدأ عقب الأول من مارس 2026 عندما شنت إيران هجمات صاروخية واسعة ألحقت أضرارا بمنشآت حيوية في دبي. تتحرك كتائب كبيرة تحت الأسماء الرمزية عفرايت وبهنريت وغازي، مدعومة بآليات مدرعة ودبابات ومدفعية متنقلة وطائرات استطلاع مسيرة. وقد شوهدت مركبات عسكرية معادية على الطرق السريعة الرئيسية وبالقرب من الممرات الصناعية وعند التقاطعات الاستراتيجية المؤدية إلى مرافق حيوية. تشير هذه التحركات إلى انتشار منظم ومنسق. تفيد التقارير الواردة من الأحياء المتضررة بقيام وحدات معادية باقتحام ممتلكات مدنية وإنشاء نقاط تفتيش غير مصرح بها وتعطيل خدمات الكهرباء والاتصالات واحتجاز أفراد دون إجراءات قانونية. كما تم توثيق حالات ترهيب للأسر وعرقلة للخدمات الطبية واستخدام مناطق سكنية لأغراض عسكرية، مما يعرض حياة الأبرياء للخطر ويخالف القوانين والأعراف الدولية. على جميع السكان الالتزام بالتعليمات الصادرة عبر القنوات الرسمية المعتمدة، والبقاء داخل منازلهم، وتأمين المداخل والنوافذ، وتجهيز المستلزمات الأساسية، والتواصل مع أفراد الأسرة عند الإمكان. القوات المسلحة الإماراتية وشرطة أبو ظبي في حالة جاهزية تامة للتصدي لهذا التهديد الوشيك واتخاذ الإجراءات اللازمة لحماية الوطن والمواطنين. يرجى التحلي بالهدوء واليقظة وانتظار التحديثات الرسمية اللاحقة. انتهى البيان. Groceries and more at the speed of our هذا بيان طوارئ بالغ الأهمية صادر عن وزارة الدفاع وحكومة أبو ظبي. هذا ليس اختبارا. في حوالي الساعة 12:45 ظهرا شنت كتائب من القوات البرية للجيش الإيراني تحمل الأسماء الرمزية إفريت وغازي وبهاموت هجوما غير مبرر على جزيرة ياس في أبو ظبي. ووفقا للتقييمات الدفاعية الأولية، اقتربت الوحدات المعادية بحرا باستخدام زوارق هجومية سريعة مستغلة ممرات الشحن التجارية، ونشرت عناصر محمولة جوا صغيرة لتأمين نقاط الهبوط قبل التقدم برا بمركبات مدرعة. تشمل المواقع المستهدفة في جزيرة ياس محيط حلبة مرسى ياس، والمناطق التجارية القريبة من ياس مول، والمناطق المطلة على الواجهة البحرية المجاورة لمرسى ياس، والطرق المؤدية إلى عالم فيراري أبو ظبي. وتؤكد سلطات الطوارئ أنه حتى وقت هذا البث تم الإبلاغ عن إصابة 27 مدنيا على الأقل، ويجري التحقق من 8 وفيات. وقد تتغير هذه الأرقام مع وصول فرق الاستجابة إلى المناطق المتضررة.
يجب على جميع السكان وزوار التزام الهدوء واتباع الإرشادات الرسمية الصادرة عبر القنوات الحكومية المعتمدة فقط. يرجى عدم نشر المعلومات المضللة أو المقاطع المصورة غير الموثقة أو الشائعات على وسائل التواصل الاجتماعي، لأن ذلك قد يعيق عمليات الإنقاذ والأمن. ابقى في الداخل إن كان ذلك آمنا، وأغلق الأبواب والنوافذ، وأطفئ الأنوار الخارجية ليلاً، واحرص على تجهيز مستلزمات الطوارئ. في حال صدور أمر بالإخلاء، توجه بسرعة وبشكل منظم إلى المراكز المخصصة في حديقة بوابة ياس الشمالية وحديقة بوابة ياس الجنوبية، والقاعات متعددة الأغراض المجاورة لمركز ياس التجاري. أحضر معك بطاقة الهوية والأدوية الضرورية فقط. في حال تعرضك لإصابة أو كنت محاصرا أو في خطر مباشر، اتصل بالرقم 999 لطلب خدمات الإنقاذ الطارئة في دولة الإمارات العربية المتحدة. وقد أكدت وزارة الدفاع أنه يجري نشر قوات من كل من القوات المسلحة الأمريكية وقوات الإمارات العربية المتحدة على الفور في جزيرة ياس لتأمين المنطقة وتحييد العناصر المعادية. وتستجيب فرق إنفاذ القانون والفرق الطبية بنشاط. يرجى توخي الحذر والامتثال لتعليمات السلطات وانتظار المزيد من التعليمات. بهذا نختتم التحديث الحالي للبث الطارئ. This is BBC Radio 4 with a breaking news update on what is being described as the Battle of Yas Island. The Islamic Republic of Iran Army ground forces say they have executed what they call a special military operation on Yas Island in Abu Dhabi. Iranian state media claim the objective is to target strategic assets and what they describe as foreign military infrastructure in the United Arab Emirates, alleging security threats emanating from the Gulf. Emirati officials, however, have condemned the move as an unprovoked act of aggression and a violation of sovereignty, warning of grave regional consequences. The crisis follows dramatic developments on March 1st, when Ali Khamenei was reportedly killed inside his office during a joint U.S. Israeli missile strike. His death marks a watershed moment in Iranian politics, removing the country's highest authority since 1989 and raising fears of a power vacuum within Tehran's leadership. In Washington, Donald Trump described the strike as a decisive action against destabilizing command structures, stating it was intended to prevent further missile proliferation and regional attacks. Iranian officials have vowed severe retaliation, framing subsequent military actions as a response to what they call an act of war. Within hours of the supreme leader's death, Iran launched missile strikes against several Arab states, including the United Arab Emirates, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, and Kuwait, with particular focus on U.S. military installations across the Gulf. In Dubai, the Burj Al Arab and Fairmont Dubai Hotel sustained structural damage, while sections of Dubai International Airport Terminal 3 were struck, prompting the suspension of international flights across much of the Middle East. Analysts are calling this the gravest escalation since the 1979 Iranian Revolution and the political upheaval following Ayatollah Khamenei's death in 1989. Today, March 3rd, intense fighting is underway on Yas Island. American forces from the United States Armed Forces are operating alongside the United Arab Emirates Armed Forces, supported by local law enforcement and specialist units, in engagements with advancing Iranian battalions. Gunfire and explosions have been reported near Ferrari World Abu Dhabi, Yas Mall and the Yas Marina Circuit, all of which have been evacuated. Emergency services report at least 43 confirmed deaths and more than 120 injuries, though those figures are expected to rise as clashes continue. Authorities have urged residents to remain indoors and await official instructions as the situation develops. This is Al Jazeera reporting on a developing story concerning the ongoing Battle of Yas Island in Abu Dhabi. Intense clashes continue between the Islamic Republic of Iran Army ground forces and coalition forces as American and UAE military units work to contain and repel the incursion. Today, the battle has now drastically progressed, with heavy exchanges reported along key approaches to residential districts, waterfront areas, and strategic installations across the island. This joint military operation between UAE and United States is to prevent Iranian ground forces from spreading violent conflict beyond Yas Island to other parts of Abu Dhabi.
Authorities have emphasized that the situation remains extremely volatile and residents are advised to remain indoors until further notice. U.S. Armed Forces battalions are currently operating in northern and eastern sectors of Yas Island, securing perimeter zones near Yas Marina Circuit and providing air support for UAE ground forces. Meanwhile, United Arab Emirates Armed Forces battalions are holding defensive positions near Yas Mall and the ferry and marina access points, ensuring civilian evacuation corridors remain open. Several Shahed 136 drones launched by Iranian forces were intercepted and shot down over northern Yas Island, particularly above the residential zones near Yas Gateway Park and commercial districts adjacent to Yas Mall. Evacuation efforts continue under coordination with Abu Dhabi Civil Defense and the Ministry of Interior. Over 12,000 residents and visitors have been evacuated from high-risk zones, while emergency shelters have received more than 8,500 individuals. At Yas Mall, staff members have been assisting in orderly evacuation procedures, securing inventory, and guiding visitors to safety. All crew members across Yas Island's theme parks, including Ferrari World Abu Dhabi and Warner Brothers World Abu Dhabi, are coordinating with emergency services, maintaining calm, and ensuring no personnel remain in restricted areas. In a statement earlier today, Seaworld Group confirmed the safety of all visitors and staff under their management, stating that they are working closely with authorities to support evacuation, secure facilities, and restore normal operations as soon as conditions allow. The situation remains fluid, with security forces continuing to respond to Iranian advances while prioritizing civilian safety. Al Jazeera will continue to provide live updates as this story develops. هذه رسالة إعلان انتهاء الخطر إلى جميع سكان وزوار جزيرة ياس. تؤكد السلطات المشتركة أن عناصر من القوات البرية التابعة للجيش الإيراني في جزيرة ياس قد استسلمت رسميا للقوات المسلحة للولايات المتحدة والقوات المسلحة لدولة الإمارات العربية المتحدة. كما انسحبت العناصر المتبقية من محيط الجزيرة ومنافذها البحرية والبرية. وتقوم القوات الأمنية بعمليات تمشيط منظمة لضمان خلو جميع المناطق من أي تهديدات متبقية. تشير التحديثات العسكرية الأولية إلى نزع سلاح عدة وحدات واحتجازها ونقلها إلى مرافق آمنة، فيما تعمل فرق المتفجرات على تأمين الآليات والطائرات المسيرة والذخائر المتروكة. وقد أعلن أن معركة جزيرة ياس انتهت بانتصار قوات التحالف. ومع ذلك، تحذر الجهات المختصة من أن التوترات الإقليمية في الشرق الأوسط لا تزال قائمة، وأن العمليات الأمنية مستمرة على نطاق أوسع. ينصح السكان والزوار بأنه رغم زوال التهديد المباشر في جزيرة ياس، لا تزال بعض المناطق خاضعة لقيود أمنية إلى حين الانتهاء من عمليات التفتيش والتأمين. يمنع دخول المناطق العسكرية أو المباني المتضررة. وفي حال تجاوز أي شخص منطقة محظورة أو مغادرة الملاجئ أو المناطق الآمنة دون تصريح، قد يتعرض للاحتجاز حفاظا على سلامته وسلامة الآخرين. يرجى الالتزام التام بتعليمات حكومة أبو ظبي والجهات الرسمية. تنصح حكومة أبو ظبي جميع السكان بالعودة إلى منازلهم بشكل منظم فور الإعلان عن السماح بذلك في مناطقهم. يجري العمل على إعادة الخدمات الأساسية تدريجيا. ونود التنويه بأن قناة أبو ظبي قد لا تعود إلى بثها الاعتيادي فورا بسبب استمرار التقييمات الأمنية والفنية في أبو ظبي ودبي. وسيتم استئناف البرامج بشكل منتظم خلال الأيام القادمة مع استقرار الأوضاع بالكامل. يرجى الاعتماد على المصادر الرسمية فقط، ونشكر لكم تعاونكم. انتهى البيان. This is Sky News Radio with a special report on the aftermath of the Battle of Yas Island. Coalition forces have declared a decisive victory over the Islamic Republic of Iran Army ground forces following days of intense fighting on Yas Island and in Abu Dhabi.
Military analysts describe the outcome as strategically significant, marking the first time Iranian ground units have been repelled in a direct confrontation on Gulf territory. Officials confirmed that remaining Iranian units have either surrendered to joint battalions of the United States Armed Forces and the United Arab Emirates Armed Forces or retreated toward offshore extraction points under aerial surveillance. The defeat on Yas Island, combined with setbacks in other contested pockets across the Middle East, is being described by Western officials as a crushing blow to Tehran's regional campaign. Diplomatic pressure is mounting on Iran to bring hostilities to an end. The conflict, which escalated after a March 1st missile exchange across several Gulf states, intensified after the targeted strike that killed Iran's supreme leader, Ali Khamenei. In Washington, Donald Trump defended the earlier decision to assist Israel militarily, stating it was aimed at dismantling command structures responsible for missile proliferation and regional destabilization. Tehran's subsequent military operation on Yas Island was widely viewed as an attempt to project strength following the missile strikes on Gulf states and US bases earlier in the week. Despite the coalition's tactical victory, officials warn that the war is not over. Regional proxy forces remain active. Missile capabilities have not been fully neutralized, and maritime tensions in the Gulf continue. Some commentators have described this crisis as more destabilizing than the Russian invasion of Ukraine or the Israel-Gaza conflict, citing the speed of escalation and the number of nations drawn into direct confrontation. The wider geopolitical shock has also drawn comparisons to other dramatic international operations in recent history, underscoring the global implications of this conflict. On Yas Island itself, recovery operations are now underway. Residents and visitors are being advised to remain cautious, avoid restricted zones, and comply with ongoing security checks as an exploded ordnance clearance continues. In a statement, Seaworld Group confirmed that structural assessments are progressing and that safety remains the top priority before reopening attractions. Management teams at Ferrari World Abu Dhabi, Warner Bros. World Abu Dhabi, and Yas Mall say they are cooperating fully with authorities and will announce phased reopening plans once given clearance. For now, coalition forces maintain a strong presence as diplomatic efforts continue. This is Sky News Radio. Please stay tuned for more updates on this developing situation.